Mũthenya ũmwe ĩtina wa ndongoi sya ngalĩko ya ũlei kũandĩka valũa ileanĩte na masyĩtwa ala mendekethetw'e kũseũvya nzama ya ũnyuvani ya mĩvaka IEBC, kũkonw'a kwoo ĩseseonĩ yĩĩ, ũla ũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Kibwezi East Willy Malile nĩwakwata mbau mwolooto ũũ na vala wonany'a kana mũĩkĩĩo mũini na nzama ĩsu ya imbya ya IEBC yendekethetw'e katĩ wa maũndũ ala ndongoi isu sya ũlei inaleanaa namo nĩ amwe ma masyĩtwa ala meũwetekana ta mena ngwatanĩo ya vakuvĩ na President William Ruto na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga, vala Malile wenda mbunge kũsekaseka masyĩtwa asu nesa mbee wa kũmavĩtũkĩthya nĩ kana kũĩkĩĩthya ũw'o, ũmilũ na ũĩkĩĩku ũsakũani nĩwũkĩte. Mũlei Mũlinge na livoti ĩno. Nthĩnĩ wa valũa ũsu, atongoi ma ngalĩko ya ũlei manokĩlĩtye makũlyo kũkonya ũla wendekethetw'e kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC, Erastus Ethekon, ũla vau mbeenĩ ũnaĩ mũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Turkana ungu wa ũtongoi wa Josephat Nanok, ũla oyu nĩ mũthũkũmi wa State House ungu wa ũtongoi wa President William Ruto, na Hassan Nur, ũla wendekethetw'e kũtw'ĩka kamishona nzamanĩ ĩsu ya IEBC, na ũla nĩ mũndũ wa mũsyĩ wa mũtongoi wa ngalĩko ya ala anini mbungenĩ ya katĩ Junet Mohamed, na ũla ũkũwetanĩw'a na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga. Kĩndũ kĩla Malile wokĩlya makũlyo aiweta ethĩwa masyĩtwa asu nĩmeũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya katĩ mayĩthĩwa na mũĩkĩĩo na nzama ĩsu ya IEBC. IEBC as constituted, vaĩle kwĩtha vanaĩ na consultation, very deep consultation, especially sya leadership ya silikalĩ na opposition. Nũndũ ũla wĩtawa IEBC nĩ referee, na referee oka akũnĩthye mũvĩla e balanced. Lakini ĩla referee wekala ta umĩte ngalĩ ĩmwe, wĩthĩaa automatically ona spectators na akathĩi ma mũvĩla methaa mesĩ kana mũvĩla ũsu ndwĩkũnĩthw'a nesa. Kwa kĩtumi kĩu twĩ na nzika ĩũlũ wa IEBC ĩla yĩvo, nũndũ yĩkĩiwe mũndũ ne mũthũkũmi wa mũndũ wetwa Nanok, ũla wĩthĩwa nthĩnĩ wa State House, na ethĩwa anaĩ mũthũkũmi wa former governor wa Turkana wĩtawa Nanok, no lazima tĩkekũlya makũlyo. Na relatives ila ingĩ syĩkĩtwe nthĩnĩ wa commission ĩsu, nĩtũkwĩw'a kana nĩvatonyeka ũkethĩa nĩtũkethĩwa na matokeo mate maseo nthĩnĩ wa IEBC. Kwoou nĩtũũkũlya members of parliament ma exercise their powers kwondũ wa kwĩka vetting na mayĩka thorough scrutiny ya makomishona asu ala ma IEBC manenganiwe kwa president, na maisisya ũ chairman mũno mũno, wĩthĩe nĩmahakikisha kana kĩla ũmwe nĩmamwĩsĩlya kĩthiminĩ, mambe kũmũelewa nĩwe ũ, background yake nĩ yĩva, associate ata na silikalĩ, associate ata na upinzani, nũndũ tĩenda andũ balanced, mailye ta atavany'a, ta Pope ũla ũnasakũiwe kũya Pope Leo, wĩthĩe mũndũ aendete kũtangaasa results sya constituency, kana results sya county, kana results sya presidency. Nĩ results siũtangaaswa wĩthĩe kĩla mũndũ nĩ mwĩanĩe, ũla wasinda, asinda fairly, ndanasinda kwa nzĩa ĩtekũeleeka. O ta ngalĩko ya ũlei, Malile ayenda livoti ĩla ĩnanenganiwe kwa President William Ruto nĩ nzama ĩla ĩna athũi ma makamishona kwĩkĩwa wandanĩ, nĩ kana kũĩkĩĩthya masyĩtwa a President William Ruto nanenganie nĩmo manendekethetw'e. Nĩngũũnga mkono upinzani ũla ũtongoew'e nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka na His Excellency Rigathi Gachagua ĩũlũ wa kwĩthĩwa tũyenda kwa mbee twambe kũnengwa report ĩla ĩnanengiwe president kuma kwa selection panel. Selection panel ĩla ĩnaĩ na akina Koki Muli and others. Nĩ kana wĩthĩe twamĩscrutinize, ĩtĩmanye kana kwa kweli nthĩnĩ wa ĩla yĩtawa shortlisting, andũ aya mo maneekĩiwe ta chairman na commissioners mbee maĩ nthĩnĩ wa shortlisting ĩla yeekĩtwe nthĩnĩ wa nĩ selection panel ĩno. Nũndũ twĩ na nzeke syĩkũtũvikĩa, syĩkwasya kana nĩvatonyeka ũkethĩa ona ve andũ me nthĩnĩ wa andũ aa mana forwardiwe kwa mũsumbĩ, mataĩ nthĩnĩ wa report ĩla yanenganiwe nĩ selection panel. Ĩũlũ wa kĩĩ, Malile ayenda mbunge ya katĩ ĩla ĩna kĩvoloo kya kũsekaseka makamishona mbee wa kũvĩtũkĩthya kũĩkĩĩthya nĩyeeka ũu kwa nzĩa mbaĩlu. Vaa Malile ĩkwata mbau wendekethyo wa ngalĩko ya ũlei ungu wa ũtongoi wa ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wa kũseũvya nzama ĩngĩ ya IEBC kana Parallel IEBC Commission ya kũthũima nzama ĩla ĩkũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya katĩ. Nĩngũsapoti upinzani ĩũlũ wa mũsimamo woo wa kwasya kana nĩmeũseũvya nzama yoo kana IEBC yoo. Of course, it may not be constitutional, lakini nĩkũforce silikalĩ yĩthukĩĩsye wasya woo. Nũndũ wasya wa upinzani nĩ wasya wa mwene nthĩ, na wasya wa silikalĩ nĩ wasya wa mwene nthĩ. Kuma wasya asu elĩ maĩlĩte kwĩtha manakomaniw'e, makeka consultation. Ũkethĩa mũndũ aiscrutinizwa, escrutinizwa tũkasya, ũũ nĩ chairman wa IEBC, na ĩ chairman nde na weku, na ti allied to any of the leaders, either in opposition kana nthĩnĩ wa silikalĩ. Kwa kĩtumi kĩu, twĩenda wĩthĩe commission ĩno ĩyĩsa kũapproviwa nĩ parliament. Already andũ aa nĩtwamaveti nesa na twamanya naaũ, nĩ kana maikoke kũinterfere na election 2027. Nyie takwa nĩ victim wa such a bad leadership at times. Nĩtwaĩlĩte nĩ kuhakikisha kana kĩla kĩndũ kyonthe kyetha kĩ in place in good time, nĩ kana tĩkaese kwambĩa kũsemba helter skelter, tĩimantha solutions yĩ too late. Oyu it is the right time, kwĩanana na ũndũ ngwĩthukĩĩsya ũneeni wa upinzani na ũneeni wa silikalĩ, it's the right time. Mũndũ ũla wĩtwa President Ruto ete Stephen Kalonzo wa Musyoka, maende mekale nthĩ, nũndũ Raila already e ngalĩ ya silikalĩ. Kwoou Raila nĩ part of the government. Kwoou ngalĩ ĩno ĩngĩ yo eneeti waũ nĩ kana maconsult ĩũlũ wa mũndũ ũkwĩtwa chairman wa IEBC, nĩ kana maconsult ĩũlũ wa commissioners aa mekiwe nthĩnĩ wa ũtongoi. Twĩenda commission clean, wĩthĩe yĩketha yĩwetanĩw'a na mũndũ o na ũmwe, wetha nĩ wa silikalĩ, wetha nĩ wa upinzani. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.